Masdar salah satu calon kepala desa Simpang Limo, Kecamatan Jambi Luar Kota, Kabupaten Muaro Jambi nomor urut 4, melayangkan sanggahan hasil Pilkada Simpang Limo pada Senin 30 Oktober 2023. Berkas sanggahan perselisihan Pilkades dilayangkan ke pemerintah Kecamatan Jaluko dan Dinas PMD Kabupaten Muaro Jambi. Dalam sanggahannya, Masdar menyatakan keberatan dengan hasil Pilkades. Selain itu, Masdar juga meminta hasil Pilkades Simpang Limo dibatalkan dan dilakukan pemilihan ulang. Calon Kades nomor urut 4 tersebut menduga adanya kecurangan oleh salah satu calon, diduga melakukan pelanggaran dan kecurangan secara terstruktur dan sistematis. Masdar mengaku memiliki bukti dan saksi-saksi yang menguatkan dugaannya tersebut. Pemilihan Kepala Desa Simpang Limo diikuti 4 pasangan. Masdar memperoleh suara terbanyak kedua, sementara suara terbanyak pertama diraih oleh calon Kades nomor urut 1 yang juga petahana. Permasalahan yang terjadi, diduga salah satu calon telah melakukan kecurangan dan pelanggaran terstruktur, sistematis, dan masif. Diduga melibatkan oknum perangkat desa dan ketua RT yang merangkap sebagai KPPS ikut mempengaruhi pilihan ke salah satu calon dengan melakukan money politik atau politik uang. Atas dasar bukti dan saksi yang kami dapat. Dari 33 desa yang melaksanakan Pilkades, terdapat 2 desa yang mengajukan sanggah, yakni Desa Simpang Limo, Kecamatan Jaluko, dan Desa Pulau Kayu Aro, Kecamatan Sekernan. Saat ini 2 laporan sanggah dari 2 calon Kades tersebut tengah ditindaklanjuti oleh Dinas PMD Muaro Jambi. Yang terkait masalah sanggahan yang kami terima di Dinas PMD, yaitu adanya dugaan-dugaan kecurangan. Artinya apa? Itu biarlah semua proses itu nanti berjalan sebagaimana mestinya. Kecurang itu bermaksud ada yang terbaca di kami, yaitu adanya dugaan money politik. Meski terjadi sengketa Pilkades, tidak mempengaruhi proses tahapan pelantikan Kades terpilih. Direncanakan pelantikan 33 Kades terpilih dari 10 kecamatan di Kabupaten Muaro Jambi akan dilaksanakan pada tanggal 15 Desember 2023 mendatang. Jumadi, Kompas TV Jambi.